Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no nej tseem muaj lub sij hawm los koom nrog kuv dab neeg Hmoob. Nyob li zaj dab neeg ntu no kuj yog zaj dab neeg tub ntsuag thiab nkauj ntxawm ntu rau lawm. Yog li ntawd kuv zoo siab thiab ua tsaug uas nej tseem los nrog kuv koom mloog nyob li zaj ntawm no thiab. Zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas yuav tham tau muaj lub ntsiab lus lom zem thiab zoo mloog yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog los mus ua ke. Yog li ntawd caw nej cov niam cov txiv sawv daws los nrog kuv mloog zaj ntawm no. Nyob rau lub sij hawm thaum uas tub ntsuag Nyiaj Tsab mus kawm txuj ci puag hauv yawm zaj laug Lwm Yaj Tuam teb chaws los, ces thaum nws los txog ua cas nws tus poj niam los yog Nkauj Ntxawm twb yug tau ob tug me nyuam, yog ob tug me nyuam tub dawb mos thiab zoo nraug nrhib muaj cag pho. Tab sis ua cas Nkauj Ntxawm twb tsis muaj txoj sia nyob lawm, Nkauj Ntxawm twb yug tau ob tug me nyuam quaj ua aj rau ntawm ntug cub twb tau ib tav su lawm. Ces thaum no tub ntsuag los txog, tub ntsuag thiaj li los qhib hlo lub qhov rooj ua cas ob tug me nyuam quaj ua aj ntawm ntug cub xwb. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li muab lub nra txo hlo mus puag kiag ob tug me nyuam thiab puag kiag Nkauj Ntxawm rau ntawm xub ntiag. Ces tub ntsuag thiaj li hu lawm hais tias, Nkauj Ntxawm, ua cas koj tseem siv zoo li no lawm? Ua cas koj tsis ua siab ntev tos es kuv twb los yuav txog es koj tsis tos kom kuv los tso es seb kuv puas pab tau koj? Ua cas koj txawm siv tso lub ntiaj teb no tseg, koj txawm siv tsis nrog kuv nyob lawm es zaum no tshuav wb ob tug me tub me me es kuv yuav ua li cas tu kom txog thaum nws loj hlob, Nkauj Ntxawm? Yog kuv paub tias txoj kev uas kuv yuav mus kawm txuj es yuav rau muaj kev phom sij loj tag npaum no rau koj, ces kav liam cia kuv lam nyob ua tus neeg dog dig xwb es tsuav koj tsis ntsib txoj kev phom sij es tsuav wb tau nyob ua ke li no mus tag ib sim xwb os Nkauj Ntxawm. Tab sis zaum no koj zoo li no lawm kuv yuav ua li cas? Ces tub ntsuag quaj quaj, tub ntsuag kuj tsis pom qab ua li cas. Ces tub ntsuag thiaj li ua ib siab coj Nkauj Ntxawm coj mus nrhiav ib qhov chaw zoo los tias ib qhov chaw zoo lauj mem kawg nkaus nyob rau puag tim ntug zos, ces tub ntsuag thiaj li coj Nkauj Ntxawm coj mus zais rau tim ntug zos lawm. Ces thaum no tub ntsuag kuj chim chim siab tsis pom qab yuav ua li cas. Tub ntsuag thiaj li xav xav hais tias, Ab, ua cas yus txoj hmoov yuav phem ua luaj? Yus ib txwm yog me tub ntsoj tub ntsuag xwb, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg hlub twg tshua. Ua cas yus nyuam qhuav yuav tau poj niam xwb, yus poj niam txawm siv tsis nrog yus nyob lawm thiab. Es zaum no yus yuav ua cas ua neej? Tsis tag li ntawd los tshuav yus ob tug me tub me me thiab, es yuav ua cas tu mus txog hnub uas lawv loj tiav txiv lauj? Mas vim tias lub neej yav thaum ub mas nws tsis zoo li peb lub neej tam sim no na. Lub neej yav thaum ub no mas kev yuav tu ib tug me nyuam no mas yeej tsuas yog tias xaim niam lub mis nkaus xwb, yeej tsis muaj li zaum no yuav muaj tej mis nyuj los tias mis yas nyob rau tom tej yuav coj los pub coj los yug tau me nyuam li no na. Lub ntuj thaum ub ces yeej yog tias xaim niam lub mis nkaus xwb, ces yog tias tsis muaj niam lub mis lawm no ces yeej yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus uas yuav tu tau ib tug me nyuam kom loj hlob thiab. Yog li ntawd tub ntsuag xav xav, tub ntsuag thiaj li tias, Ab, txom nyem ua luaj li no ces cia kuv rov qab mus lawm puag hauv yeeb ceeb teb es coj kuv ob tug me tub mus seb kuv niam tais thiab yawm txiv lawv puas kam pab kuv tu lauj. Yog hais tias niam thiab txiv lawv kam pab tu kuv ob tug me tub no ces cia kuv coj mus rau lawv pab kuv tu, es thiaj li yuav tu tau ob tug me tub no loj hlob tiav txiv lauj. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li los npaj zoj zees yuav npaj rov qab nqis los mus rau puag hauv yeeb ceeb teb los tias Lwm Yaj Tuam teb chaws. Thaum tub ntsuag tau ev tub ntsuag ob tug me tub nqis mus txog puag hauv yeeb ceeb teb, ces thaum no yawm zaj laug Lwm Yaj Tuam thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Me vauv, koj nyuam qhuav mus tsev tau tsis ntev no xwb ua cas koj txawm siv rov qab tuaj lawm? Thiab tsis tag li ntawd koj tseem ev tau ob tug me nyuam koj tuaj thiab, es yog leej twg tus thiab koj rov qab tuaj ceev npaum li no yog koj muaj hauj lwm los tias muaj xwm txheej dab tsi? Ces thaum no tub ntsuag thiaj li teb rau yawm zaj laug Lwm Yaj Tuam hais tias, Ob, txiv zaj laug lauj, yog ib qho uas tu siab thiab ntxhov siab kawg nkaus li. Kuv yeej tsis xav tias yuav tshwm sim muaj tej teeb meem zoo li no. Yeej vim yog tias thaum kuv rov qab mus txog puag saum peb yaj ceeb ces ua cas nkauj ntxawm yug tau ob tug me tub no tab sis nkauj ntxawm ho tsis muaj txoj sia nyob lawm. Ces kuv kuj mus tsis ncav, kuj pab tsis tau nkauj ntxawm thiab yog ib qho uas kuv tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv ib leeg xwb kuv xav tias ntshe kuv yuav tu tsis tau ob tug me tub no kom txog thaum nws loj hlob tuaj mus tiav txiv. Kuv thiaj xav tias cia kuv coj kuv ob tug me tub no tuaj es seb niam neb puas pab kuv tu tau no. Yog hais tias neb pab kuv tu tau no ces kuv yuav coj kuv ob tug me tub tuaj rau niam neb pab kuv tu. Ho kuv ces kuv yuav rov qab mus nyob lawm puag saum yaj ceeb. Es lwm hnub kuv ob tug me tub no loj hlob tiav txiv tuaj, yog hais tias lawv xav caum kuv rov qab los puag saum yaj ceeb no los neb mam li tso kom lawv caum kuv rov qab los nyob puag saum yaj ceeb. Ho yog hais tias lawv ho tsis xav los, lawv ho xav nrog neb nyob no los cia nrog neb nyob puag hauv ntsuab yeeb no lauj. Ces thaum no yawm zaj laug thiaj li tias, Me vauv, puas yuav muaj tseeb li koj hais ko? Ces tub ntsuag Nyiaj Tsab thiaj li tias, Txiv, tej kuv hais no yeej muaj tseeb muaj tsum li ntawd ntag, kuv thiaj li tau rov qab tuaj txog ntawm no. Ces yawm zaj laug Lwm Yaj Tuam thiaj li tias, O, me vauv, yog hais tias muaj tseeb muaj tsum li koj hais tiag, ces kuv mam ua li koj hais, cia ob tug me tub no rau kuv tu, kuv mam li qhia txuj ci tes taw rau kom nws loj hlob tuaj, nws ua ib tug tib neeg muaj peev xwm thiab tshaj lij. Me vauv, yog li ntawd koj xav muab ob tug me tub no tis npe hu li cas? Thaum no tub ntsuag thiaj li tias, Txiv, ob tug me tub no, tus hlob kuv xav muab tis lub npe hu ua Leej no, ho tus yau kuv xav muab tis lub npe hu ua Lwm no. Yog tias thaum twg lawv loj hlob tuaj txog thaum lawv muaj poj muaj sev, muaj cuab muaj yig lawm, yuav ris lawv lub npe laus los mam li rov qab nrhiav dua ib lub npe laus ntxiv rau lawv. Ho hais txog ntawm lawv ob lub npe thaum tseem hluas no ces kuv xav muab hu ua Leej thiab hu ua Lwm. Ua li koj txiv koj xav tias puas yuav zoo thiab? Thaum no yawm zaj laug Lwm Yaj Tuam thiaj li tias, Ob lub npe no los zoo kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd ces yuav li ntawd. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li tias, Txiv, yog li ntawd ces qhov kuv tuaj hnub no tsuas yog coj ob tug me tub no tuaj rau koj txiv thiab niam neb pab tu xwb, tej zaum kuv yuav rov qab mus nyob lawm puag saum yaj ceeb. Vim hais tias kuv yeej ib txwm yog neeg yaj ceeb ces kuv yuav nyob tsis swm hauv nej teb chaws no thiab tsis tag li ntawd los saum peb yaj ceeb muaj neeg ntsib kev txom nyem ntau tsav ntau yam, thiab cov uas xav tau txoj kev pab los ntawm tus neeg uas siab dawb siab zoo los yeej muaj coob heev. Yog li ntawd kuv xav rov qab mus lawm saum yaj ceeb es coj kuv tej txuj ci tej kev kuv kawm paub coj los mus pab rau cov niam txiv pej xeem sawv daws uas lawv xav tau txoj kev pab los ntawm kuv. Thaum no yawm zaj laug thiaj tias, Me vauv, xav tau li ko los yog ib qho zoo kawg. Koj yeej meem mus tsis txhob poob siab tsis txhob txhawj, kuv mam li ua tib zoo tu ob tug me tub no. Tab sis me vauv, yog koj yuav rov qab mus no ces kuv xav tias muab koj lub npe tis dua ib lub npe tshiab, vim hais tias koj lub npe qub ntawd neeg tsis tshua zoo thiab yuav zoo li tsis muaj qhov yuav pov puag tau koj. Yog li ntawd kuv xav kom koj tis dua ib lub npe tshiab. Thaum no tub ntsuag thiaj li tias, Txiv, yog li ntawd koj xav tias kuv lub npe tsim nyog yuav muab hu li cas? Thaum no yawm zaj laug Lwm Yaj Tuam thiaj li tias, Muab koj lub npe pauv dua tshiab hu ua Vaj Lis Tuam no, vim tias lub npe no yog ib lub npe uas yuav pov puag tau koj thiab yog ib lub npe uas muaj hwv tsheej. Yog li ntawd txij hnub no mus muab koj lub npe hloov los ua Vaj Lis Tuam no. Thaum no tub ntsuag thiaj li tias, Zoo kawg nkaus li txiv, lub npe hu ua Vaj Lis Tuam no yeej yog ib lub npe kuv nyiam kawg nkaus. Yog li ntawd ua tsaug rau koj ua txiv uas koj tseem pab nrhiav lub npe no rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv tsis tshuav sij hawm ntau lawm thiab ces tej zaum kuv yuav tau rov qab mus lawm. Yog tias kuv mus muaj xwm txheej dab tsi los yog tias kuv mus ib ntus kuv mam li rov qab tuaj saib kuv ob tug me tub thiab tuaj saib niam nej sawv daws dua na. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li tau thim rov qab puag hauv yeeb ceeb teb los mus rau puag saum yaj ceeb no lawm, thiab tseg tub ntsuag ob tug me tub nrog yawm zaj laug Lwm Yaj Tuam nyob rau puag hauv yeeb ceeb teb lawm. Lub sij hawm tub ntsuag rov qab los txog puag saum yaj ceeb saum no, ces tub ntsuag kuj kho kho siab tsis pom qab yuav ua dab tsi, tsis pom qab yuav nyob li cas. Tub ntsuag thiaj xav xav hais tias, ab, yus ib leeg twm zeej xwb, poj niam me nyuam los tsis muaj lawm, yus ib leeg nyob tsis paub nyob li. Yog li ntawd ces cia kuv nrhiav kev los mus ncig teb ncig chaw kom lub siab kaj los thiab mus ncig seb puas muaj tej neeg uas nyob rau ib puag ncig ntawm peb zej peb zos no uas lawv xav tau kev pab hais txog ntawm lwm tus neeg uas nws muaj txoj kev paub thiab muaj peev xwm yuav pab tau lawv. Yog tias muaj cov neeg xav tau kev pab los cia kuv mus pab ib ze tsoo sawv daws kom lawv dim nws txoj kev txom nyem lauj. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li npaj zoj zeeg tau ib pob nyuag ntsa uas txaus ev ntawm xub pwg thiab nqa tub ntsuag tsob ntaj, ces tub ntsuag thiaj li tawm taug kev tuaj mus lawm. Tab sis hais txog ntawm lawv lub zos tw tsoob no no mas hais txog kev mus rau lwm qhov mas yeej tsis muaj lawm na. Tsuas tias muaj tib txoj kev uas yuav tuaj rov qab los mus rau puag tom lub zos Hav Tshauv, puag thaum uas tub ntsuag lawv khiav puag tom lub zos Hav Tshauv los mus nyob ntawm lub zos tw tsoob no xwb. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li tawm taug kev tuaj mus. Tub ntsuag tuaj tuaj mus ib hnub, lub hnub qaij nroos puag tim npoo ntuj yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag. Ces tub ntsuag rov qab tuaj txog ntawm lub kwj ha uas puag thaum tub ntsuag lawv khiav los lawv los mus pw ib hmos ntawd. Ces ua cas lub ntuj yuav tsaus los lub hnub liab pliv puag tim npoo ntuj, ces tub ntsuag thiaj li xav tias, ab, los txog ntawm qhov chaw no los yog ib lub me nyuam hav uas dej ntws nto thiab zoo tuam ciav dej haus, tsis tag li ntawd los kuv twb tau keev los mus pw ntawm lub hav no lawm, zoo li kuj tsis muaj dab tsi phom sij thiab txaus ntshai pes tsawg. Yog li ntawd ces hmo no ces kuv txiav txim siab pw ib hmos ntawm lub hav dej no, tag kis kuv mam li rov qab mus dua ntxiv. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li muab lub ntsa txo rau ntawm ntug hav dej ntawd, ces thiaj li muab tsob ntaj coj los mus txiav tau ib co lag ntoo coj los mus khaum tau ib lub me nyuam tsev. Ces tub ntsuag thiaj li mus txiav ib co nplooj tsawb coj los kauv coj los vov rau. Ces thaum vov tau lub tsev ces tub ntsuag thiaj li mus txiav ib co nplooj toov laj coj los mus pua rau puag hauv qab, txhawm rau qhov kom tsis txhob noo noo tsis txhob txias txias puag hauv tej av tuaj thiaj li pw sov. Vim tias lub caij thaum ntawd mas yeej yog hav zoov laus xwb, ces txawm tias ntuj tsis los nag los tej kaum nplooj yeej tsis qhuav li na. Tej kaum nplooj ces yeej noo zaws xwb, yog tias yus pw yus tsis cheb kom du du thiab yus tsis muab nplooj pua ces yeej los no thiab txias zias puag hauv tuaj xwb, yeej pw tsis tsaug zog li na. Ces tub ntsuag npaj tau lub chaw pw thiab rauv tau cub taws ces tub ntsuag txawm npaj yuav los noj mov. Ces lub sij hawm thaum tub ntsuag los noj mov ntawd ces tub ntsuag txawm hu tej xeeb teb xeeb chaw tej tim tswv tswv luaj tswv av los nrog tub ntsuag noj. Tub ntsuag thiaj li hu tias, Au, tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av ntawm lub teb chaws ntawm no, hnub no kuv tub ntsuag Nyiaj Tsab kuv tuaj mus ncig teb ncig chaw tuaj txog rau ntawm no, mas kuv tuaj tsaus ntuj ntawm no lawm, kuv tau tuaj muab chaw pw rau ntawm no mas thov nej tim tswv xeeb teb xeeb chaw tswv luaj tswv av ntawm teb chaws ntawm no, nej los nrog kuv noj na. Kuv hmo no kuv noj mov mas kuv yuav hu nej los nrog kuv noj mov. Nej los nrog kuv noj mas yuav los noj pov hwm haus pov yawm os. Nej los noj mas nej los noj tag lawm yuav pab tav nyuag tsiaj nyuag txhu phem, nyuag tsiaj nyuag txhu nyaum, nyuag tsiaj nyuag txhu heev, kom mus rau nrau pes nrau roob nrau hav kom tsis txhob los ncaj kuv na. Kuv tau noj tau haus lawm kuv mam li hu nej los nrog kuv noj kuv haus, nej thiaj li yuav tau noj tau haus os. Ces thaum tub ntsuag hais tag li no tub ntsuag thiaj li muab cov mov coj mus tso rau puag tom ntej tod ces tub ntsuag thiaj li los noj mov. Thaum tub ntsuag los noj mov tag ces tub ntsuag txawm cia li los pw lawm. Ua ntej thaum tub ntsuag yuav los pw ntawd ces tub ntsuag yeej txheev ob peb zaj khawv koob, ua khawv koob rau nws tus kheej kom nws tau luag thiab ua khawv koob ntis lawm tias zais lub chaw uas tub ntsuag pw ntawd kom tej tsiaj phem tsiaj qus los tsis txhob pom lub chaw uas tub ntsuag nyob ntawd. Ua cas thaum tub ntsuag pw tsaug zog lem loog ntawd kuj tsis tau tsaug zog tiag thiab. Ua cas txawm sim hnov ib lub suab quaj ntxhe lawv puag pem roob tuaj. Lub suab no mas quaj zoo li yuav yog neeg qw kuj tsis yog thiab, zoo li aub tsem kuj tsis yog thiab. Lub suab no txawm quaj aub no puag pem roob tuaj, aub no puag pem roob tuaj. Ces quaj ob peb suab li no txawm sim ntsiag lawm. Ces nyob nyob ib pliag ntev zoj thaj tsam li 10 nas this ntawd ces txawm sim rov qab quaj dua. Ces quaj ob peb zaug li no ces ua cas cia li quaj mus deb zus deb zus rau puag sab roob puag nraud lawm ces txawm sim cia li ntsiag to lawm. Ces ua cas tib pliag zoj xwb tub ntsuag txawm sim tsaug zog looj hlias lawm. Lub sij hawm thaum tub ntsuag tsaug zog ntawd tub ntsuag txawm ua npau suav tias muaj ib tug yawg laus hwj txwv dawb paug thiab hnav cev zam dawb paug nqis puag pem roob los, los txog ntawm qhov chaw uas tub ntsuag pw ntawd. Ces txawm siv los mus zaum kiag nram qaum lub qhov cub uas qhov uas tub ntsuag pw yuav sawv tawm mus los los ntawd los zaum los ntse kiag qhov ntawd. Ces txawm hais rau tub ntsuag tias, Ob, me tub, koj tau pw ntawm no los? Zoo kawg nkaus li na. Puas tas mas muaj ib yawg dawb mas los puag pem roob pem, nws yuav nqis los ntawm no no tab sis kuv tsis pub kom nws los ntawm no, es kuv muab nws tav mus rau puag sab roob puag nraum ub lawm, es nws yuav tsis los ntawm no lawm, koj ua tub koj tsis txhob txhawj thiab. Es kuv ces txawm yog tus tswv uas saib xyuas thiab kav ntawm thaj chaw ntawm no ntag os. Es ua tsaug uas koj noj mov koj tseem hu kuv los nrog koj noj mov thiab. Ces thaum tus yawg ntawm no hais tag li no ces tus yawg ntawm no cia li rov qab taug kev mus rau puag pem roob lawm. Ces tub ntsuag tsim dheev ua cas ib tag hmo tsia zias ua rau tej kab zauv mas quaj ziag ziag puag tom tej tuaj, ces yog qhov uas txias to thiab yeej tsis tau luag li. Ces lub sij hawm no tub ntsuag los kuj ua siab loj thiab vim tias tus yawg laus ntawd twb los ua npau suav li ntawd ces yeej yog tias luag los pab yus lawm ces tub ntsuag kuj tsis ntshai dab tsi. Ces ua cas tub ntsuag txawm rov qab pw tsaug zog looj hlias lawm. Lub sij hawm thaum tub ntsuag rov qab pw tsaug zog looj hlias no, ua cas tub ntsuag txawm rov qab ua npau suav lem loog hais tias ua cas muaj ib tug poj niam rov qab los dua pem roob los lawm thiab ntag. Tus poj niam ntawd hnav ib cev zam dawb paug, nqis nqis puag pem roob los txog ntawm qhov tub ntsuag pw ntawd ces txawm siv los sawv ntawm qaum ntug cub ces thiaj hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, koj tuaj pw ntawm no los? Ces tub ntsuag qhib loo qhov muag los saib ua cas yog nkauj ntxawm ntag tus ntawd na. Ces tub ntsuag li tias, Nkauj ntxawm, ua cas yog koj los? Es koj mus nyob rau qhov twg lawm es kuv nrhiav koj txog rau qhov twg los tsis pom koj li, ua cas koj los txog ntawm ko? Ces nkauj ntxawm thiaj hais hauv tus npau suav rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, kuv lam ua ntej mus nyob lawm pem ntuj lawm xwb tab sis kuv yeej tseem yuav los saib los tsom kwm koj tas mus li, thiab kuv tseem yuav tos kom txog thaum wb ob tug me tub loj hlob tiav txiv tuaj, es kuv tseem yuav nyob saum ntuj saib wb ob tug me tub ua neej nyob hauv ntiaj teb no. Tsis tas li ntawd los kuv haj tseem yuav saib koj ua txiv, koj txoj kev ua neej nyob hauv ntiaj teb no, kuv yeej tseem yuav los tsom kwm koj. Qhov kuv los hnub no, vim kuv paub tias txoj kev koj yuav mus lawm tas hauv ntej, mas yog ib qhov kev uas phom sij heev rau koj tus kheej. Yog li ntawd, kuv thiaj li coj tau ib tug neeg nyob saum qaum ntuj los mus qhia ib ob zaj txuj ci khawv koob rau koj kom koj tau tiv thaiv pov puag koj tus kheej. Txog thaum koj ntsib teeb meem lawm koj thiaj yuav pab tau koj tus kheej. Vim txoj kev koj yuav mus lawm tas hauv ntej mas yog ib txoj kev uas tsis yooj yim kiag li. Ces thaum no tus neeg ntawd thiaj li tawm kiag tom nkauj ntxawm nraub qaum los, ces tus neeg ntawd thiaj li tias, Tus me tub, cov khawv koob no mas yog khawv koob ntuj xwb. Ces yog tias Koj hais tau raws li kuv, koj hais tau lawv kuv qab xwb ces yeej muaj hwj huaj li lawm na, vim tias cov khawv koob no mas yog cov khawv koob uas zoo heev li. Ces hais txog ntawm cov hwj huaj ntawm cov khawv koob ces yeej muab cog nrog rau cov lus tib si lawm. Tsuav yog tias koj hais tau cov lus meej meej tsis yuam kev xwb ces yeej muaj hwj huaj li lawm na. Ces tus neeg ntawd thiaj li qhia tsuag tsuag rau tub ntsuag tag nrho. Tib pliag xwb tub ntsuag los kuj yog ib tug neeg uas cim xeeb tau zoo thiab ces tub ntsuag kawm tsuag tsuag thaj tsam li uas 20 nas this xwb ces tub ntsuag twb kawm tau twb piav tau raws nraim li tus neeg ntawd qhia lawm ntag. Ces ob zaj khawv koob ntawd no mas ib zaj ces yog zaj uas tiv thaiv yus tus kheej, uas yog hais tias lub sij hawm thaum muaj neeg tso dab tso tej qe zeb qe hlau, tso qe tooj qe ncau, nyuj ciab npom fas tuaj rau yus tus kheej, los yog tias muaj neeg tso rau lwm tus tib neeg es yuav mus pab mus rho los yeej tau ib yam nkaus no na, ib zaj. Ho zaj thib ob no mas ho yog zaj khawv koob uas xauv yus tus kheej no na, muab yus tus kheej xauv cia, tsis pub kom lwm tus tso dab phem, tso dab txeej dab qus, los tias tso nyuj ciab npom fas tuaj raug yus li no. Yog tias thaum twg yus siv zaj khawv koob no no ces zoo ib yam li muab yus tus kheej xauv cia lawm, ces yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau yus li. Yuav tsum yog tias lawv xuas riam xuas phom tej ntawd tua mas thiaj li xwb. Ces thaum tub ntsuag paiv tsuag tsuag tau ob zaj khawv koob no tag nrho ces tub ntsuag hais tsuag tsuag peb lwm yeej tsis yuam kev li lawm. Ces tus neeg ntawd thiaj li tias, zaum no koj hais tau lawm ces koj kawm tau lawm na, ho cov dab ntawm ob zaj khawv koob ntawm no ces yeej nyob nrog ntawm cov lus tib si lawm, koj hais tau xwb ces yeej muaj hwj huaj li lawm. Yog li ntawd thaum twg koj yuav siv ces koj tsuas txheev kiag hauv koj nruab siab xwb ces ob zaj khawv koob ntawm no yeej noj lus li lawm. Yog li ntawd kuv tsuas qhia li no rau koj xwb, yog tias txuas ntxiv tom ntej no mus, yog muaj lub sij hawm thiab muaj lub hwv tsam, kuv mam li rov qab los qhia dua koj lwm yam khawv koob ntxiv. Yog li ntawd kuv yuav tau rov qab mus lawm na. Thaum no nkauj ntxawm thiaj li tias, tub ntsuag, yog li ntawd kuv txoj hauj lwm los tias qhov kuv los hnub no ces tsuas muaj li no xwb. Yog li ntawd koj yuav taug kev mus lawm tom ntej no los ua zoo saib, vim hais tias tib neeg ib leej tsis zoo ib leej, txhua txhua leej txoj kev xav tsis zoo ib yam, tus neeg siab phem siab zoo li cas los muaj coob muaj ntau. Yog li ntawd koj ua dab tsi yuav tsum ua zoo saib thiab ceev faj yus tus kheej na. Es kuv yuav rov qab mus nyob lawm puag pem ntuj tos koj, thiab kuv yuav tsom kwm yuav saib xyuas koj txoj kev ua neej nyob ntiaj teb no, es mam li nyob koj na, kuv yuav rov qab mus lawm. Ces thaum no nkauj ntxawm nrog rau tus neeg ntawd thiaj li ploj ntais qhov ntawd lawm. Ces ua cas tub ntsuag tsim dheev los, ua cas twb yuav kaj ntug lawm, tej plav taub twb quaj saub zom zaws puag pem tej kaum hav tuaj, twb pib pom kev lawm. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li sawv tsees los tsij tsuag tsuag cub taws rau hauv qhov cub, ces tub ntsuag thiaj li mus nqa tsuag tsuag ib tsab dej los tshaub tsuag tsuag rau hauv lub qhov cub npau duj dam, tub ntsuag thiaj li muab coj los ntse tsuag tsuag ib nyuag kaug mov noj tag nrho, ces tub ntsuag thiaj li npaj zoj zees yuav sawv kev tuaj los mus lawm tom hauv ntej. Lub sij hawm no tub ntsuag tuaj los mus tau ib hnub yuav rov qab tsaus ntuj dua lawm, vim tias ob lub zos no mas lub zos Tw Roob thiab lub zos Hav Tshauv no mas yeej nyob ib qho sib ntsug deb tsawv. Yog tias yuav mus ib lub zos rau ib lub zos no mas yeej tau mus pw puag hauv nruab nrab los tias ntawm lub hav dej uas tub ntsuag mus pw ntawd. Mas hnub tom qab mam li mus ib hnub mas mam li mus txog rau lub zos tod li ntawd na. Thaum no tub ntsuag tuaj ib hnub, lub hnub twb pib qaij nroos rau puag tim npoo ntuj lawm, twb yuav tsaus ntuj. Ces tub ntsuag txawm tuaj mus txog ntawm lub zos Hav Tshauv no. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, txij no mus kuv yuav tham txog ib qho xwm txheej uas twb yeej tshwm sim nyob rau puag tom lub zos Hav Tshauv tos ua ntej lawm, ua ntej thaum tub ntsuag yuav mus txog rau tom lub zos Hav Tshauv ntawd. Es ib pliag zoj kuv mam li rov qab tham txog tub ntsuag. Nyob rau tom lub zos Hav Tshauv ces hnub uas tub ntsuag sawv kev ntawm lub hav dej uas tub ntsuag pw ib hmos ntawd los mus, ces nyob rau tom lub zos Hav Tshauv ces ua cas nyob nyob txawm sim cia li muaj ib pab neeg phem tsis paub xyov tuaj qhov twg tuaj li. Pab neeg phem ntawm no mas muaj thaj tsam li 10 tawm leej. Tus thawj ntawm pab neeg phem no mas lub npe hu ua Qaij no na. Ces tus yawg Qaij no nws coj tau ib pab tub txib muaj li yim cuaj leej, ces cov caij nees los muaj, cov mus ko taw los yeej muaj li ntag. Ces ua cas cov neeg phem no tuaj txog ntua puag pem hauv zos ces ua neeg qw zom zaws, tus hlob tus yau mas ntshai li ntshai xwb. Ces cov neeg ntawm no tuaj tuaj txog ntua nram plawv zos ces ua cas muaj ib tug txiv tsev tseem tab tom txhib taws. Ces tus yawg Qaim no, los tias tus yawg Qaij no thiaj li mus txog ntua ntawm tus txiv neej yawg ntawd thiaj li hais rau tus txiv neej ntawd tias, Niag Hmoob laus, hauv nej lub zos no tus tswv zos lub tsev yog lub twg? Koj cia li qhia rau peb tam sim no, yog tias koj tsis xav muaj teeb meem. Thaum no tus yawg laus los tias tus txiv tsev Hmoob ntawm no ces yeej ua tes tshee na thiab ib ce ces tuag tag yeej tsis pom qab yuav hais li cas li lawm. Ces tus txiv tsev no thiaj li tias, Au, cov npawg, thov nej txhob ua cas rau kuv, kuv mam li qhia rau nej. Peb tus tswv zos los tias peb tus xeev laus hauv zos no lub tsev ces yog lub puag nram qab zog nrad, yog lub loj loj nrad, nej mus no nrad ces lub tsev loj tshaj plaws nrad ces yog xwb. Ces thaum no pab neeg phem no thiaj li muab tus yawg laus los tus txiv tsev ntawd ua ntia tseg ces thiaj li taug kev ceev nrooj tuaj rau puag nram txiv xeev laus tsev lawm. Thaum no pab neeg phem tuaj txog ntua ntawm qaum tsev xwb ces twb hu tawv tawv tias, Txiv xeev laus, koj puas nyob hauv tsev lawm? Yog koj nyob no cia li tawm tuaj, peb muaj hauj lwm yuav nrog koj tham ceev ceev tam sim no. Ces ua cas tus tswv zos txawm sis tawm plaws tuaj. Tus tswv zos saib no ua cas yog tib pab neeg coob li coob, muaj li 10 tawm leej, thiab nrog rau ib tug txiv neej yawg mas loj siab ntshua. Tus ntawd mas yog tus ntxim li yog tus thawj ntawm cov neeg no lawm ntag. Ces thaum no txiv xeev laus thiaj li tias, Ub, tus phooj ywg, koj yog leej twg thiab tuaj qhov twg tuaj ua cas kuv tsis tau pom dua koj li, thiab koj tuaj hu kuv ceev npaum li no? Yog koj muaj hauj lwm xwm txheej dab tsi yuav ntsib kuv? Thaum no tus thawj coj ntawm cov neeg phem no thiaj li tias, Txiv xeev laus, tawm tuaj tom no, tawm tuaj tom no, kuv muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham. Ces txiv xeev laus thiaj li tawm plaws tuaj rau puag tom no. Ces txiv xeev laus thiaj li tias, Yog koj muaj hauj lwm dab tsi tiag tus phooj ywg? Ces thaum no yawg Qaij thiaj li txib kiag yawg Qaij cov tub txib tias, Cov hluas, tsis hais dab tsi ntau li, cia li muab xeev laus ntes kiag tso, muaj dab tsi peb mam li nrog nws tham. Ces cov neeg phem ntawd thiaj li muab txiv xeev laus ntes kiag, muab tuav kiag ntxeev tiv qaib. Ces thaum no txiv xeev laus cov tub txib thiaj li dhia zom zaws hauv tsev tuaj muaj li plaub tsib leej. Ces thaum no txiv xeev laus cov tub txib thiaj li los nrog cov neeg phem no sib ntaus. Sib ntaus tib pliag zoj xwb ces cov neeg phem no muab xeev laus cov tub txib plaub tsib leej ntawd ntaus ua ntog liab pes vog rau tom tej, ua ntsej muag ces lo av tag thiab khaub ncaws ces lo av tag. Xeev laus cov tub txib yeej kov tsis yeej cov neeg phem no li. Thaum no tus neeg phem ntawm no los tias yawg Qaij thiaj li hais rau txiv xeev laus tias, Txiv xeev laus, yog tias hnub no koj tsis xav tuag, ces cia li nqua hu rau koj cov laj mej pej xeem kom ib yig no nqa kom tau nyiaj li 5 kis tuaj rau peb. Yog tsis li ntawd ces koj yuav tsis muaj txoj sia nyob. Koj saib ntawm no xwb koj yeej paub tias peb yog leej twg lawm. Thaum no txiv xeev laus thiaj li tias, Ub, tus phooj ywg, kuv xav tias yog leej twg no. Ua cas nej yog neeg phem neeg huab noj huab haus los sav? Yog nyob nyob nej cia li yuav tuaj huab noj huab haus li no xwb mas yeej tsis tau li na. Cov niam txiv laj mej pej xeem hauv lub zej lub zos no lawv yeej tsis pom zoo li ntag. Ces thaum no yawg Qaij thiaj li tib ncaws taw txiv xeev laus ob sab plab hlaub ua rau txiv xeev laus zaum ntua txhov caug ntua. Ces lawv thiaj li muab txiv xeev laus cab kiag tuaj rau puag pem plawv zos. Ces thaum no cov neeg thiaj li tawm tuaj ntsauv zom zaws. Thaum no yawg Qaij thiaj li qw nrov nrov rau cov neeg tuaj saib ntawd tias, Nej cov neeg nyob hauv zos no, yog tias nej tsis xav kom nej tus tswv zos tuag, nej cia li nqa nyiaj ib leej kom tau 5 kis tuaj rau peb, ces peb thiaj li yuav tso nej tus xeev laus, thiab thiaj li yuav tso nej sawv daws dim. Yog tsis li ntawd, peb yuav loj xov nej nrog rau tus xeev laus no tib si ntag. Ces thaum no tus xeev laus thiaj li hais rau yawg Qaij tias, Phooj ywg, Yog nej yuav ib yig tsib kis no mas nws ntau dhau lawm. Cov niam txiv laj mej pej xeem nyob hauv kuv lub zej lub zos no puav leej yog tib cov txom txom nyem xwb, sawv daws yeej tsis muaj nyiaj li. Yog tias nej tsis xav li cas thiab nej kam no, thov ua ib yig ib kis xwb tej zaum lawv yuav muaj rau nej thiab kuv mam li pab hais seb lawv puas muaj li cas. Thaum no cov neeg phem no yeej tsis tseev ntag, cov neeg phem no thiaj li qw zom zaws tias, yog tias nej tsis muaj nyiaj ces muaj txiaj muaj tshuv, muaj nyuj muaj twm, muaj qaib muaj npua los peb yeej yuav li ntag. Ho yog tias leej twg tsis muaj nyuj muaj twm, muaj qaib muaj npua, nyiaj txiag los tsis muaj ces leej twg muaj ntxhais zoo nkauj los peb yuav coj mus. Ho yog tias tsis muaj li ntawd ces peb tsis yog tias yuav tua nej tus xeev laus no xwb, peb yuav tua nej nrog tib si ntag. Ces thaum no cov neeg no lawv yeej ntshai kawg nkaus li, vim tias lawv yog tib cov uas tsis txawj txuj dab tsi li xwb, tib cov laj mej pej xeem tes dawb tes npliag xwb. Ces thaum no yawg Qaij thiaj li txib kiag tsib leej neeg phem nce kiag puag pem hauv zos, sau ib yig ib yig pem tuaj ntag. Tej yig uas tsis muaj nyiaj ces lawv yeej cab qaib cab npua tuaj li lawm, ho tej yig uas tsis muaj qaib muaj npua thiab tsis muaj nyiaj ces muaj ntxhais zoo nkauj ces lawv yeej cab tuaj li lawm. Ces lawv twb cab tau li uas ob peb leej ntxhais, cov ntxhais zoo nkauj uas nyob hauv lub zos no lawv twb muab cab tau tuaj rau ntawd lawm thiab. Ces yeej ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem mas quaj zig zaws xwb ntag. Thaum no lawv sau sau tuaj txog ntawm plawv zos, lawv sau tuaj txog ob niam tub uas txom txom nyem, leej txiv yeej tuag puag nrov ntxov lawm, ces tshuav leej niam thiab ib tug ntxhais, yog tus ntxhais uas zoo nkauj tshib uas cag xoob xais thiab ntsej muag dawb paug mos nyoos xwb ntag. Ces ob niam tub no txom txom nyem ces nyiaj txiag los yeej tsis muaj, tsiaj txhu los yeej tsis muaj li, ces lawv thiaj li muab tus ntxhais ntsuag no cab tau tuaj thiab, ces ua rau leej niam mas quaj kawg nkaus li. Ces leej niam thiaj li tuaj txhos caug nthua pe kiag yawg Qaij tias, me tub, thov koj thiab lauj, kuv muaj tib tug ntxhais xwb, yog tias nej muab coj lawm es kuv yuav cas ua neeg nyob, tsis muaj leej twg pab kuv ua qav ua num khwv noj khwv haus. Yav no tom ntej kuv tsuas muaj laus zuj zus lawm xwb, yog tias tsis muaj kuv tus me ntxhais nrog kuv nyob, mas ntshe kuv yuav tsis pom qab yuav cog siav rau leej twg, ntshe kuv yuav txom nyem heev li. Es thov koj ua tub thiab, thov koj zam ib zaug rau wb, lwm zaus yog tias nej rov qab tuaj wb mam li khwv thiab mam nrhiav kom tau nyiaj rov qab rau nej lauj. Thaum no yawg Qaij yeej tsis tseev li ntag, vim tias tus ntxhais no yog ib tug zoo nkauj ces tus yawg Qaij no los nws yeej nyiam tus ntxhais no heev lawm thiab na. Ces thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem ces yeej quaj zig zawg xwb. Ces lub sij hawm no twb yog lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj uas lub hnub twb liab pliv rau puag tim npoo ntuj lawm. Ces ua cas tub ntsuag twb tuaj txog ntua rau hauv lub zos no, tub ntsuag twb tuaj txog ntua puag pem hauv zos, mloog zoj ua cas neeg mas qw zom zaws puag nram plawv zos tuaj, tus hlob tus yau, neeg laus neeg hluas quaj zom zaws xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog txhua leej txhua tus, nyob li zaj no kuj muab tham los ntev loo lawm thiab, ces cia kuv muab tham los cheem tseg li no ua ntej tso. Es zaj tom ntej no kuv mam li los tham ntxiv hais txog ntawm tub ntsuag los pab tau cov niam txiv laj mej pej xeem hauv lub zos no tias tub ntsuag yuav los nrog cov neeg phem no sib tawm tsam li cas. Yog li ntawd kuj yog ib zaj uas zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus li nyob rau ntu tom ntej tom no. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib cog los mloog ntu tom ntej tom no. Yog li ntawd ua tsaug rau nej cov niam txiv txhua leej txhua tus nej ho los nrog kuv koom nyob li ntu no li tias zaj no los mus txog rau thaum kawg ntawm no. Tsuas thov kom nej cov mloog sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg kom tau yam ntawd, ua dab tsi los kom tau li lub siab xav xwb. Ua tsaug ntau.